Dans les épisodes précédents. Chou, ce destin vous appartient. Partez tous les deux à la recherche du sautrucht de l'antichou. Allô? Allez, personne. Ciao. J'ai appelé Max Chou de France. Tout se passe bien. Voici le plan pour que tu aies récupéré le premier sautrucht. Cette lettre écrite que tu lis en ce moment même t'aidera à trouver la voie pour que tu puisses récupérer, un jour ou l'autre, l'un des sautruffes de l'antichou. Ce sautruffe en question est une petite tête rouge qui te rappellera sûrement quelque chose. Dis-toi que seul toi peux la trouver. Ton chemin sera long et sans escale, jour et nuit, la nuit, point. Tu commenceras ta route tout doucement, virgule, et tu accéléreras au fur et à mesure. Ouvrez la parenthèse ou encore fermez la parenthèse, virgule. Tu traverseras des champs à perte de vue, virgule. Bon, ça veut pas dire que tu perdras la vue, attention. Point. Sans jamais t'arrêter, virgule. Bon, sauf pour boire et pour manger. Et en pensant à rien d'autre que rien. Point. Tu ramperas sous une foule de gens et tu traverseras des endroits improbables, point. Tu ignoreras toute réaction. Car tu seras fixé sur ton but, virgule, ton devoir, virgule, ta destinée, virgule, ton destin, virgule, ce pourquoi Chou t'a envoyé, car tu es le nu, l'élu, ah ben non, t'es seul, donc, t'as compris. Et mon devoir à moi, virgule, Clément Bourriello, virgule, frère de la nièce de mon oncle et de ma tante qui, ouvrez les guillemets, si elle en avait deux, serait mon oncle, fermez les guillemets, virgule, et de te guider vers la lumière pour que tu puisses un jour, virgule, peut-être, virgule, la voir, point, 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 en appuyant sur un interrupteur. Je suis l'antichou. Laisse-moi dormir. Rends-moi mon sautruft. Ne perds pas espoir. J'ai fait un sale rêve. J'ai vu l'antichou. Il est au courant qu'on est à la recherche de ses sautrufts. Il nous espionne, cet enculé. Impossible. J'ai ce truffe. Range ça et lèche mon fer. Allô, c'est Antichou. J'ai un service à te demander. Espionne les choux.